Hola chiquitos y chiquitas. Ça regarde. Ça c'est bien, c'est bien. L'heure est plus près. Oh là, les chiquitos et les chiquitas. C'est une début de vidéo. C'est une début? C'est un début? C'est un début de vidéo. Bonsoir. On se serre la main? Comment que ça va-t-il bien? Mesdames et messieurs, nous écoutez, nous sommes en day off. Et alors, première fois que nous avons 3 jours off. Première fois que nous avons des jours off ensemble parce que pendant 2 semaines, nous n'avions pas les mêmes jours off. Donc on va pleinement en profiter, surtout que après c'est les vacances scolaires ici, les vacances d'automne. Il va y avoir beaucoup de monde. Ça va beaucoup travailler ici. Donc là, on profite de ces moments de paix. Aujourd'hui, on a fait une petite matinée tranquille. On s'est pas pris la tête. Après, on est allé en ville, se promener, tranquille. On a bu un petit café. Enfin, un petit café pour moi, un petit chocolat pour Léa. On se sait. Et là, on est rentré. Petit coucher de soleil, mesdames et messieurs. Pas piqué des hannetons. Quoi? Hop. Et puis là, on va aller se doucher. Tout bonne. Oula. Pour ma défense, je viens d'enlever mon pull. C'est comme ça depuis ce matin. Mais... C'est super. mais c'est pas grave. C'est pas mieux. C'est pas grave. De toute façon, là, la frange n'est plus trop... d'actualité. Ouais. On est un peu en voie de disparition, mais c'est pas grave. Premier jour off, plutôt sympa. Plutôt tranquille. Oui. Ça fait du bien. Bah oui, parce qu'après... Après, on va passer notre journée à crier sur des enfants. avec les sifflets. Avec le sifflet. Lol, en vrai, le sifflet, on va jamais l'utiliser. Je suis trop shy. Genre vraiment, je crois que juste si j'utilise, c'est parce qu'il y a un problème. Oui. Et qu'il faut que je prévienne les autres qu'il y a un problème. Sinon, Oui. je vais jamais l'utiliser. Moi non plus. Mais j'ai vraiment pris un coup de soleil. Je suis rouge, non? Oui. Ah ouais, mais oui, t'as le pif rouge, hein. T'as le pif vraiment bien rouge. Bah, c'est super. Ouais. Donc voilà. Oh, quelle belle golden hour. Magnifique. Eh bien, écoutez, Sur ce. On vous dit à tout à l'heure. Et là, je vais vraiment profiter de ces 3 jours pour vlogger. Pour avoir du contenu. Pour avoir du contenu. Parce qu'à force de vous filmer mes petites balades matinales, c'est pas... Et puis ouais, voilà. À tout à l'heure. À tout à l'heure. Faut que je me pense à le faire. Oui. Nous sommes encerclés. Ah! Ils sont partout. Petite pause café, mochaccino ici. Milkshake chocolat ici. Une Léa contente.
Dès qu'il y a du chocolat. Et Iné va content. Et regardez-moi cette petite vue là. Bien sympa. La voiture qui passe au milieu. Bien sympa. Les bouchons. Français versus anglais. Ben, on se fait défoncer pour l'instant. Non, en vrai, de 2 points, on se fait défoncer. C'est pas non plus. Oh, nice one! Allez, Léa, let's go! Oh non, sauf Un petit déj vraiment de qualité. Bon app. Bon, du coup, on est au café et on fait le jeu de il faut dire 3 qualités qu'on a selon nous. Je réfléchis. C'est compliqué là. Empathique. J'en ai pour toi après. Je pense que je suis assez loyale. Je pense que je suis assez loyale. Je trouve que je suis assez loyale. Je sais pas si c'est... Oui, non, mais moi, c'est le assez qui m'a fait rire. En vrai, tu l'es. Pas besoin de marquer assez. Oui, parce que je suis loyale. Enfin, loyale, fidèle. Et... C'est trop dur là. C'est long. Moi, j'ai. Hein. Ah ouais? Pour toi. Bah oui, j'imagine. Mais c'est plus facile de trouver les qualités des autres. Que les siennes, non? Toi, t'as les tiennes au moins? Je pense que je les ai presque toutes. C'est quoi? Alors aujourd'hui, on s'est dit qu'on allait aller faire une petite rando, puis après on va aller se baigner dans le lac parce qu'il fait un temps splendide. Exactement. Et voilà, on s'est dit petite journée dehors parce que vraiment, des journées comme ça là, on n'en aura plus. On n'en aura plus. Non. En ciel si bleu, ça n'existera bientôt plus. Vous trouvez pas? Un temps splendide. Une journée à être dehors finalement. Bah c'est faux, ça a passé la journée dans le van à regarder des films. C'est une journée productive, ma foi. Ah là, je vous mens, il y a du ciel bleu ici. C'est le seul endroit, d'ailleurs, où il y a du ciel bleu. Ah oui, c'est vrai. Super. Pour le vlog, Non. c'est bon les chicos et les chiquitas. C'est bon les chiquitas, c'est les chiquitas. Ça c'est pour Babou. Oui. Regardez comme elle est gentille, elle me fait un petit bol de céréales. Oh, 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 oh. Ouais, tu mangeras ce que tu veux. Garde ton zouat. Ouf. Non mais, Voilà. t'inquiète. Tout à l'heure, je lui ai carrément parlé en anglais, alors pour vous dire. Et le pire, c'est que ça m'a même pas choqué. Ouais, c'est terrible. Ça y est, on se prend pour des gens ici. Et voilà. Merci. T'en as assez? Oui, bah, largement. Si. On fait branle.
Là-bas, c'est Topo. Oh merde, on recommandera. Bref. Là-bas, c'est Topo. J'ai la frange en l'air, je le sens. Non, pas du tout, non, absolument pas. Golden Hour. C'est ça. Oh! Non, j'ai fait que 11 000 pas. T'en as fait plus, mais c'est normal. Du coup, aujourd'hui, nous avons fait une petite Une randonnée. promenade. Oui. Oui. Promenade. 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 Promenade plus. Promenade pour moi c'est tu marches sur la voie verte, sur du goudron. Ok, promenade plus. Là il y avait des cailloux. Et c'était très beau. Oui. Franchement, c'était super beau. Alors, par contre, juste, c'est censé être une promenade autour du lac. Le lac s'est transformé en océan. Ah À un moment donné, genre, ouais. les vagues étaient déchaînées. Donc voilà. Et puis là, on va aller faire une activité plutôt sympa. Plutôt, on n'a jamais fait. Mm. Moi, je suis assez curieuse. Moi il aussi je tarde suis un peu. curieuse. On va aller dans des centres d'eau thermale. Ouais. J'ai regardé sur le site, il y a 3 températures différentes. Oh, Et alors ça a des bienfaits pour le corps. Et c'est quoi les températures? Je l'ai pas vu. Elle s'est pas écrite. Ah d'accord, je veux dire. Ok. Voilà. Et du coup, on y va avec des collègues. Mm. Voilà. On va speak English. Léa va sociabiliser. Moi je vous dis, il y en a une ce soir qui va bien dormir, ça va m'épuiser. Et la sociabilisation et le parlage d'anglais. Les deux. Ah oui. Les deux là combinés. Léa ce soir, 22h, elle dort. Moi je sais pas à quelle heure on rentre d'ailleurs. Mais... Je vais la laisser parler. C'était cool. mais profitons de cette table. Oui, parce qu'en fait, ah oui, mais on vous l'a pas dit. On se fait virer. C'est un peu ça en vrai. En fait, on est sur actuellement un emplacement de camping du coup qui est normalement destiné aux touristes. Et donc on nous a placés là parce qu'ils savaient pas trop où nous placer d'autres. Et à savoir que normalement il y a un parking pour le staff. Sauf que on sait pas pourquoi ils nous ont pas mis là-bas. Et la dame nous a dit, enfin le mec nous a dit oui, on vous met là pour l'instant, mais bon après il faudra voir avec les vacances. Les vacances arrivent. Les vacances sont vraiment dans 2 jours. Mm. On a vu le nombre de gens qu'il va y avoir dans le camping. Et du coup, Léa est allée à la réception pour leur dire au fait. Est-ce qu'on doit bouger ou pas en fait? Et ils nous ont dit, enfin ils m'ont dit, bah ouais demain matin faut que vous partiez. J'étais là, bah c'est super. Enfin si j'étais jamais allée les voir, on aurait été prévenus ou... En fait, il y a des gens qui seraient arrivés et des touristes auraient dit mais attendez, on est censé être là. Et nous on aurait été là, ah ben faut qu'on bouge. Voilà. Donc bon, ce soir, il faut qu'on aille dormir sur le parking des employés. Ce qui en soi est logique, hein, mais juste ils auraient pu nous prévenir avant quoi. Mm. Donc voilà, c'est un peu ça le programme. Et puis on vous récupère au bain. Voilà. Parce que les températures ont chuté. Assez vite, assez violemment en plus quand même. Parce qu'on est passé de short t-shirt à... doudoune, leggings, chaussettes, soupule, bonnet. Bon, Léa a froid quoi. Tour de cou. Léa a froid déjà. Ouais. Et ce n'est pas encore l'hiver. Non. Je n'ose imaginer... Moi j'ose pas imaginer. Béni. Voilà. Mais écoutez, sur ce... See you later. Je déteste.
I actually never walked like by. Oh, wow, that's pretty cool. Is there- Quelle idée! Quelle idée! Oh, on va écraser. Je dois aller au travail, mais je m'arrête pour vous filmer une petite partie du vlog. Ah, c'est beau, hein. Et peut-être que cette vue-là est plus belle. Je sais pas, peut-être. Pas autant que tu le crois. Comment ça va-t-il bien les enfants? Bonjour. Je ne peux démarrer ma journée sans une chose très importante qu'on va aller préparer maintenant. Bon, il faut que je retourne au travail, mais avant ça, je ne pouvais pas ne pas partir sans dîner avec vous d'abord. Ah là, la journée ne peut être que bonne. Bon, je viens de prendre ma pause d'une demi-heure à 17h là, pour manger mon repas de midi, que je n'ai toujours pas mangé. Et je dis à Léa, ouais, je vais juste me faire un toast et un œuf, un truc hyper rapide et tout. Et là, je reviens au van et regardez ce qu'elle a fait. Elle m'a tout préparé. J'ai pas les mots. Eh bien, écoutez, nous avons fini la semaine en beauté puisque nous avons fait une petite soirée à côté des vannes d'une de nos collègues. Et ils ont joué de la musique, on a discuté, on a rigolé. C'était ambiance très chill, très détendue, très sympa. Un peu ambiance autour d'un feu de camp, colonie de vacances. C'était plutôt sympa. Et puis, ouais, il s'est rien passé de... On a été plutôt calme. Ouais, non, vraiment... Non, vraiment, ça n'a rien passé de bizarre, hein. It's done yet? Ah non, on voit pas du tout de quoi on voulait parler. Non, on est avec une collègue de travail, elle est complètement torrée. Putain, mais qu'est-ce qu'elle fait? C'est bon, on la ramène au van. Bonjour. Ah, ok. On va bientôt partir au travail. Et là, je viens de montrer le vlog à Léa, qui ne l'avait Toujours pas vu là. toujours pas vu.
et à le voir en avant-première. Et du coup, bah, on fait la fin du vlog ensemble, as always. Donc, on espère que ce vlog vous a plu. On vous souhaite une bonne semaine. Nous, on a passé une très bonne semaine. Et puis, bah, on se voit dimanche prochain. Même heure, même endroit. On reste en contact. Oh, je suis... J'ai plus les mots. Ah. Vous avez qu'un échantillon. C'est terrible. Est-ce que je vais mettre ce plan? Peut-être pas. Mamie Paul, t'es sûre que tu veux toujours la rencontrer? Sérieux. Vous êtes vraiment sûre, madame? C'est moi que vous avez envie de rencontrer parce que... Pas sûr que vous gagnez au change. Je vais pas mentir. Bon, sur ce, nous on a des poules à surveiller. On vous laisse. Bonne semaine. Bonne semaine. Gros bisous. Bisous, bisous. À la semaine prochaine. Je sais plus, j'ai cru.